Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita akan belajar sebagaimana yang dijadualkan pada pagi ini, biiznillah, dengan izin Allah, tafsir Al-Quran, tafsir Al-Furqan juz yang kedua, yang akan membahas ayat 219 hingga 220. Dua ayat saja. Dalam masa 1 jam ini kita akan bahas tentang 2 ayat saja. InsyaAllah kita akan mendapat ilmu yang sangat tinggi derajatnya di sisi Allah. Sebab salafus saleh dari kalangan para sahabat pernah berkata, al-ilmu ma qala Allah wa ma qala Rasul. Ilmu ialah apa yang Allah firmankan dan apa yang Rasul sabdakan. Ustaz ulang sekali lagi kata-kata salafus saleh. Al-ilmu ma qala Allah wa ma qala Rasul. Ilmu yang sebenar-benar ilmu adalah apa yang Allah firmankan dalam Al-Quran dan apa yang disabdakan oleh baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mengapa ilmu Al-Quran dan hadis Nabi digolongkan sebagai ilmu yang paling tinggi? Sebab ucapan Allah tak pernah ada salahnya. Semuanya benar belaka. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam pula manusia maksum, tak pernah buat salah. Wah, sebenarnya Ustaz ingat satu pertanyaan dalam Facebook. Pak Ustaz kata Nabi Adam itu berdosa karena makan buah larangan. Jawabannya betul. Adam berdosa. Sebagaimana istrinya Siti Hawa juga berdosa. Sebagaimana juga dosanya iblis. Cuma dosa mereka berbeza. Dosa iblis tidak mau sujud ketika Allah perintah agar sujud pada Adam. Dosa. Dosa-dosa Adam, dosa Adam dan Hawa pula mendekati pokok yang dilarang oleh Allah.
dosa juga. Timbul pertanyaan, bukankah Adam itu nabi, Ustaz? Betul. Tapi kita kena ingat, ketika itu Adam belum jadi nabi. Beliau jadi nabi setelah turun ke bumi. Peristiwa itu berlaku di dalam syurga, di langit, bukan di bumi. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Tsumma istafa." Setelah Adam melakukan dosa, lalu Adam minta ampun pada Allah dengan doa yang ada dalam Quran, "Rabbana zalamna anfusana." Lihat tu, Allah ceritakan Adam dan Hawa memohon kepada Allah, "Ya Allah, kami telah menganiaya diri kami sendiri. Dengan kata lain, kami telah buat dosa karena terlalu ikut rayuan syaitan atau iblis. Wa illam taghfir lana." Jika engkau tidak ampun kami. Minta ampun itu maknanya ada dosa. Wa tarhamna. Jika engkau tidak kasihani kami, sudah tentulah kami termasuk orang-orang yang rugi. Lalu Allah ampunkan dosa Adam dan Hawa. Lalu diturunkan ke bumi. Di situ baru peranan beliau sebagai nabi. Jangan kata Adam itu bersalah, padahal ketika itu beliau sudah jadi nabi. Belum. Coba lihat tafsir. Coba lihat ilmu akidah. Ada pembahasan panjang lebar dalam hal ini. Okey, kita berbalik kepada persoalan. Sebagai mukaddimah, kita sungguh-sungguh beruntung dapat belajar Quran dan hadis. Selain dua sumber tersebut, bila kita ikut patuhi kehendak-kehendaknya, suruhan-suruhan Quran Sunnah kita buat, larangan-larangan Quran dan Sunnah kita jauhi, garanti kita tidak akan sesat selama-lamanya. Jadi wajarkah kalau dikatakan Quran dan ilmu yang ada dalam hadis Nabi adalah ilmu yang paling tinggi kualitinya? Yes. Alhamdulillah. Nah, pagi ini pada ayat 219 dan 220 menceritakan tentang hukum hakam khamar. Khamar ni maknanya arak. Yang kedua judi. Dan hukum hakam yang berkaitan dengan anak yatim. Pemeliharaan anak yatim. Ustaz baca dulu ayatnya untuk mendapat keberkatan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir. Qul fihima ismun kabir wa manafi'u lin-nas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima wa yas'alunaka madza yunfiquna qulil 'afw kadzalika yubayyinullahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Fid dunya wal akhirah. Wa yas'alunaka 'anil yatama qul islahul lahum khair. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum
Wallahu ya'lamul mufsida minal muslih. Walau sya'allahu la'anatakum. Innallaha azizun hakim. Demikian dua ayat 219 dan 220. Yang kita akan bahas dalam dua ayat itu 4 perkara. Yang dipertanyakan oleh para sahabat kepada Nabi karena mereka tak tahu, lalu turun ayat. Jadi secara detailnya ada 4 perkara yang akan dibahas. Pertama tentang khamar, arak. Yang kedua tentang judi. Yang ketiga, mereka juga bertanya, apa yang patut mereka nafkahkan, belanjakan. Dan yang terakhir, pertanyaan mereka tentang anak-anak yatim. Okey, kita terus kepada tafsiran ayat. Sebab terjemahannya nanti akan mendatang sendiri. Dalam ayat-ayat yang lalu, yaitu pelajaran minggu lalu, kaum muslimin bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang berperang dalam bulan-bulan haram. Termasuk bulan Rajab. Zulkaidah, Zulhijjah, Muharram dan Rajab. 4 bulan ini adalah bulan yang dilarang berperang. Larangan itu telah berlaku sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus lagi. Itu syariat lama. Jadi setelah mereka bertanya tentang bulan-bulan yang haram berperang, ingat ya, kita saat ini berada di dalam bulan Rajab. Sungguh banyak pertanyaan dari jemaah tentang fadilat puasa, salat, zikir tertentu, doa tertentu dalam bulan Rajab. Ustaz nak beritahu, kata ulama hadis, tidak ada satu pun hadis yang sahih yang menyebut tentang amalan-amalan itu khas dalam bulan Ramadan, dalam bulan Rajab. Dengan kata lain, bulan Rajab tak ubahnya bagaikan bulan-bulan yang lain. Sama saja. Lakukan salat, lakukan puasa, lakukan zikir macam biasa. Sebab hadis yang sahih menyebut tentang kelebihan bulan Rajab untuk amalan-amalan tertentu tidak ada yang sahih. Kalau biasa buat puasa Senin Kamis, puasa teruskan. Siapa yang biasa buat salat-salat sunat, duha, rawatib, tahajud, witir, lakukan macam bulan-bulan lain juga. Begitu juga doa-doa dan zikir-zikir. Kecuali satu saja. Kelebihan yang ada dalam bulan Rajab. Bulan Rajab digelar oleh Nabi sebagai bulan haram. Bulan haram maknanya haram berperang dalam bulan Rajab. Itu
sekedar penjelasan supaya berhentilah bertanya tentang apa amalan bulan Rajab, betulkah ini sahih, inikah? Tolong robahlah kepada pertanyaan yang lain. Penat nak jawab. Itu sebabnya Ustaz buat beri kunci pada pagi ini. Tidak ada amal-amal tertentu khas untuk bulan Rajab. Tak ada. Tidak ada yang sahih. Itu tidak bermakna kita tak boleh beramal. Beramal. Macam kita beramal pada bulan-bulan sebelumnya. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Sya'ban, Zulkaidah, Zulhijjah. Teruskan. Okey. Kelebihan bulan Rajab, dia termasuk salah satu dari 4 bulan yang telah ditetapkan tidak boleh berperang di dalamnya. Kita teruskan dengan pelajaran baru. Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ismun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Mereka bertanya kepadamu, hai Muhammad, tentang khamar, iaitu arak, dan judi. Katakanlah kepada mereka, kedua-duanya arak dan judi itu padanya terdapat dosa yang besar dan beberapa manfaat bagi manusia. Tetapi dosa kedua-duanya lebih besar daripada manfaatnya. Okey, itu baru terjemahan word by word. Apa dia tafsirannya, Pak Ustaz? Imam Ahmad meriwayatkan bahawa ada hadis daripada Abu Hurairah bahawa sebab turun ayat di atas ialah ketika Rasul sallallahu alaihi wasallam berada di Madinah. Beliau mendapati para sahabat ada yang masih minum arak, khamar, dan masih berjudi walaupun sudah memeluk Islam di Madinah. Sebab hal itu sudah menjadi tradisi mereka. Sudah menjadi adat istiadat atau kebiasaan mereka turun-temurun. Minum arak, judi, begitu juga zina, tidak dianggap dilarang, tidak dianggap haram sebelum Islam datang. Lalu para sahabat bertanya kepada Rasul mengenai hukumnya. Apa hukum minum arak, ya Rasulullah? Apa hukum berjudi, ya Rasulullah? Sempena itulah maka turun ayat. Untuk pengetahuan hadirin dan hadirat, ayat-ayat yang turun tentang pengharaman arak ini berperingkat-peringkat. Tidak sekaligus haram, bukan. Coba tengok ayat tadi. Dosanya besar, tapi di dalamnya ada juga manfaat. Namun demikian, mudaratnya lebih besar. Kan nampak agak longgar larangan itu. Baru turun kemudian peringkat yang kedua. Masih lagi nampak ringan. Turun lagi peringkat yang ketiga. Pada peringkat itu baru Allah katakan, arak itu perbuatan syaitan. Jauhi oleh kamu. Nah, itu dia. Baru datang pengharaman arak. Kita baca. Mereka memahami daripada ayat di atas. Lihat cara fahaman sahabat terhadap ayat yang tadi.
bahwa meminum arak dan berjudi tidak diharamkan oleh agama. Begitu mereka memahaminya. Sebab ada kata-kata dalam arak dan judi itu pun ada faedahnya. Sebab ayat berkenaan hanya mengatakan bahawa bahayanya lebih besar. Bahayanya lebih besar. Tapi terdapat juga maknanya faedah dan kegunaannya. Lalu mereka masih terus minum khamar. Cuma ketika mereka salat maghrib, ada di antara mereka yang salat dalam keadaan mabuk. Ada seorang sahabat yang menjadi imam yang namanya Juhdi. Dia jadi imam. Dia dalam keadaan mabuk. Surah yang dibacanya pula surat Al-Kafirun. Menjadi tonggang langgang. Yang sepatutnya Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Orang-orang kafir, aku tidak akan menyembah apa yang kamu sembah. Dia pula terbaca tunggang langgang. Orang-orang kafir, aku menyembah apa yang kamu sembah. Kamu juga menyembah apa yang aku sembah. Nah, sempena peristiwa itu, maka turun ayat berikutnya. Ini dia. Ya ayyuhallazina amanu la taqrabus salata wa antum sukara. Orang-orang beriman, jangan kamu salat dalam keadaan kamu sedang mabuk. Sukara, mabuk. Setelah turun ayat peringkat kedua ini, melarang salat dalam keadaan mabuk, maka habis isyak, karena subuh itu lama lagi, mereka minum arak. Sudah minum arak, mereka tidur. Pada bangun pagi untuk salat subuh, sudah tak mabuk lagi. Akhirnya turun ayat berikutnya. Ini dia. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali syaitan fajtanibuh la'allakum tuflihun. Jadi orang-orang yang beriman, sesungguhnya arak, judi, berkorban untuk berhala, mengundi nasib dengan panah adalah perbuatan keji, termasuk perbuatan-perbuatan syaitan. Karena itu jauhilah perbuatan-perbuatan itu. Nah, ini yang Ustaz kata pengharaman itu berperingkat-peringkat. Allah yang maha bijaksana. Sesuatu yang sudah menjadi tradisi. Bila sekaligus dilarang, barangkali banyak yang keberatan untuk memeluk Islam. Itu sebabnya sedikit demi sedikit. Inilah sebenarnya prinsip dakwah. Inilah sebenarnya prinsip dakwah. Step by step. Jadi apa yang kita buat? Ikut kuliah yang Uday buat ini. Bedah 8 kitab dalam seminggu. Dia termasuk di dalam metodologi ini. Kita mula dari awal lagi. Akidah jilid 1, jilid 2, jilid 3. Hakikat 2 kalimah syahadat. Apa itu akidah, apa itu syariat. Itu namanya belajar dengan manhaj. Manhaj maknanya kurikulum. Manhaj maknanya silabus. Bukan pakai hantam kromo, pakai balun saja. No. Itu bukan belajar namanya. Akidah belum mantap lagi langsung kepada fiqh.
Fiqh belum mantap lagi langsung pada tasawuf atau tarikat. No. Bukan begitu caranya yang diajar oleh Rasul. 12 tahun pertama belum ada salat, puasa, zakat, haji. Nabi tanamkan akidah dulu. Sedikit demi sedikit. Kemudian baru ada salat. Kemudian baru ada puasa. Kemudian baru ada zakat. Mengajar Islam tu macam itu. Bukan asal sampai saja. Malah dalam menyampaikan ayat Quran, kita perlu tahu, beritahu kepada jemaah, surah anu, ayat sekian. Bila menyampaikan hadis, bukan asal sampai. Usahakan hadis itu riwayat siapa dan apa derajatnya. Nanti Ustaz akan jawab. Satu soalan jemaah. Betulkah Ustaz? Zikir itu tu bila kita baca, kita dapat 2 juta pahala? Allahu Akbar. Senangnya dapat 2 juta pahala. Ada yang tidak sebut hadisnya, dan ada pula yang menyebut hadisnya tapi tanpa menyebut derajatnya. Alhamdulillah. Lebih kurang setengah jam yang lalu Ustaz dah dapat jawabannya. Nanti Ustaz jawab insya-Allah pada penghujung kuliah kita. Apa derajat hadis tersebut? Okey. Larangan meminum khamar atau arak diturunkan secara berangsur-angsur sebab minum khamar atau arak itu adalah bagi orang Arab sudah menjadi adat kebiasaan yang sudah mendarah mendaging sejak zaman jahiliyah. Kalau dilarang sekaligus dikhawatirkan akan sangat memberatkan mereka. Allahu Akbar. Allah Maha Bijak. Rasul sungguh bijak. Oleh itu mula-mula dikatakan bahawa dosanya lebih besar dari manfaatnya. Kemudian dikatakan orang mabuk tidak boleh mengerjakan salat. Dan terakhir dikatakan bahawa minum arak itu adalah perbuatan keji dan termasuk perbuatan syaitan. Kemudian mereka dicela dengan mengatakan, apakah kamu belum mau berhenti meminumnya? Sebagaimana penghujung pada ayat terakhir tadi, coba lihat bahagian atas, fahal antum muntahun? Kamu tidak mau berhenti juga ke? Padahal itu minuman syaitan. Mau jadi syaitan ke? Lihat. Dengan lemah lembut Allah bertanya, fahal antum muntahun? Kamu tidak mau berhenti juga ke? Yang dimaksudkan dengan khamar atau arak, menurut pandangan jumhurul ulama, ialah semua yang memabukkan, walaupun daripada apapun bahannya, termasuk candu, termasuk dadah dan sebagainya. Ini sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin haramun. Tiap-tiap yang memabukkan itu adalah khamar. Dan tiap-tiap yang memabukkan adalah haram. Betul tak? Dadah lebih teruk daripada arak. Lagilah haram. Itu sebabnya ingatkan anak-anak kita, jangan sampai terlibat. Jangankan dadah, merokok pun. Sebab dari situ nanti sedikit demi sedikit syaitan akan bawa dia akhirnya melakukan perkara yang lebih besar. Okey. Kita sudah bahas tentang khamar. Berikut kita ikuti dengan judi.
Sedangkan yang maksudkan dengan judi di sini ialah semua permainan yang melibatkan pertaruhan, yaitu yang kalah mesti membayar kepada yang menang, sama ada taruhan itu uang, barangan atau lain-lain. Tak semestinya dengan duit. Tak semestinya dengan daun, truk, playing card. Kadang-kadang dengan main dam, kadang-kadang dengan main catur. Siapa menang, dia mendapat, sedangkan yang kalah rugi. Ada yang menang, ada yang kalah. Hatta ketika main golf, bila ada perjanjian, yang kalah kerana membelanjakan sesuatu untuk yang menang, itu pun sudah ada unsur-unsur judi. Judi maksudnya bila beberapa pihak melakukan sesuatu perbuatan atau permainan, semuanya mengeluarkan modal, lalu dibuat ketentuan. Yang juara 1 dapat sekian, juara 2 dapat sekian, 3 dapat sekian, dan yang lain-lain. Yang keempat, kelima, keenam tak dapat apa-apa. Padahal mereka juga telah join, menyumbang untuk amalan tersebut. Itu namanya judi. Termasuk jika main badminton, termasuk jika main bola takraw. Tapi lain halnya, bila mana-mana satu badan menyediakan piala, cup. Umpamanya ustaz menyediakan satu Uday Cup. Uday Cup. Lalu bertandinglah 5, 6, 7 pasukan tanpa mengeluarkan apa-apa biaya. Itu boleh. Siapa yang menang akan dapat Uday Cup. Sebab itu tidak melibatkan kalah menang. Tidak melibatkan rugi dan laba. Sebab ada pihak tertentu yang menawarkan. Baik. Jadi sebagaimana minuman khamar, begitu juga berjudi. Allah Subhanahu Wa Taala melarang berjudi sebab bahayanya lebih besar daripada manfaatnya. Memang ada manfaatnya. Arak, khasnya di kawasan-kawasan musim sejuk, membuat badan jadi panas barangkali. Begitu juga judi, barangkali pihak-pihak tertentu akan mendapat manfaat dengan menangnya judi. Namun demikian apabila dibandingkan dengan bahayanya, bahaya kedua-dua perbuatan tersebut sama ada arak atau judi adalah lebih besar. Arak membuat hilang akal. Bila hilang akal, segala sesuatu yang diharamkan oleh Allah barangkali boleh terjadi. Barangkali bila dah mabuk, barangkali adik sendiri dia akan rogol. Barangkali ibunya sendiri dia akan puaskan nafsu seksnya. Sebab tidak ada penimbang. Kan gunanya akal itu untuk menimbang mana yang hak, mana yang batil, mana yang baik, mana yang buruk. Sekarang sudah rosak. Barangkali dengan duit judi, dia akan derma sana, derma sini. Itu kebaikannya. Tapi berapa banyak akibat dari judi terjadi perompakan, rampokan, pencurian, permusuhan antara yang menang dengan yang kalah, berbunuh-bunuhan. Itu maksudnya.
bahayanya lebih besar. Lalu kesimpulannya kedua-duanya diharamkan oleh Islam. Hadirin dan hadirat, masih ingat pelajaran kita semalam? Kuliah subuh tentang nama Allah Al-Malik. Al-Malik, Al-Malik. Di dalam nama Allah tersebut yang membawa makna Allah Maha Berkuasa, terdapat 3 hukum. Masih ingat? Atau sudah lupa? Baru 1 hari. Takkan lupa. Yang Ustaz pesan sangat semalam. Jangan sampai lupa 3 perkara tersebut. 3 hukum yang keluar dari nama Allah Al-Malik. Yang apabila kita patuhi ketiga-tiga hukum itu, besar kemungkinan dengan taufik Allah, kita akan jadi insan yang bahagia dunia, bahagia di alam barzakh, dan bahagia di alam akhirat. Al-ahkamul qadariyah, hukum takdir. Al-ahkamus syar'iyah, hukum syarak, hukum agama. Dan yang ketiga, al-ahkamul jazaiyah, hukum pembalasan. Ustaz tidak akan ulang. Kalau masih kabur nasihat Ustaz, dengar balik YouTube tersebut. Kuliah subuh semalam, hari Ahad, 6 hari bulan 2. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan. Sesudah para sahabat menanyakan kedua-dua masalah yang sangat besar bahayanya itu, yaitu minum arak dan berjudi, maka mereka menanyakan pula apa yang akan dinafkahkan. Mereka tak tahu apa yang kami akan infak, nafkah. Ingat ya, kata-kata infak, nafkah atau nafakah dari akar kata yang sama, membelanjakan. Apa yang kami ingin belanjakan? Apa yang patut kami belanjakan ya Rasulullah? Menjawab pertanyaan itu turun ayat. Ini dia ayatnya. Wa yas'alunaka madza yunfiqun qulil 'af. Itu dia jawaban daripada Allah. Allah suruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jawab dengan jawaban itu. Mereka bertanya kepadamu, hai Muhammad, apa yang mereka nafkahkan? Katakan kepada yang bertanya, yang lebih daripada keperluan. Yang lebih daripada keperluan. Kita ada kewajiban terhadap istri, terhadap anak-anak. Jangan sampai istri dan anak-anak kita korbankan karena kita tidak nafkah. Tak boleh. Apa yang terlebih yang telah kita tunaikan untuk ahli keluarga, itu yang boleh dinafkahkan kepada orang lain. Itu maksudnya. Yang dimaksudkan dengan nafkah di sini, ingat ya, yang mereka tanya apa yang kami perlu nafkahkan. Di sini perlu kita kepada terjemah maknawiyah, iaitu tafsir. Nafkah yang ditanya itu adalah nafkah sunat, bukan nafkah wajib. Nafkah wajib itu zakat. Zakat itu hukumnya wajib. Yang mereka tanya ini nafkah sunat.
Apakah namanya sedekah? Apakah namanya infak? Apakah namanya sumbangan, derma? Kamu hanya boleh infak jika ianya lebih. Bukan bermakna lebih itu mesti banyak. Kalau lebih sedikit, sedikitlah. Kalau lebihnya banyak daripada keperluan, banyaklah. Seperti nafkah yang Ustaz terima daripada para jemaah. Ada yang RM50, ada yang RM30, ada RM50, ada RM10, ada RM5. Kalau itu yang dirasakan lebih, bagi yang itu. Dan tidak jarang pula ada yang RM10,000, ada yang RM5,000, ada yang RM3,000. Kalau itu dirasakan lebih, bagilah. Dan itu sebenarnya harta kita. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, yaqulun nasu mali mali mali. Manusia selalu berkata, itu hartaku, itu hartaku, itu hartaku. Sebenarnya hartamu itu 3 saja. Apa yang kamu makan habis, itu hartamu. Yang kedua, apa yang kamu pakai lusuh. Nah, yang ketiga, apa yang kamu sedekahkan. Termasuk apa yang kamu infakkan. Apa yang kamu nafkahkan. Walaupun kamu nampaknya mengeluarkan duit RM50, RM100, diterima oleh orang lain, sebenarnya itu untuk dirimu sendiri. Sebab kamu layak mendapat ganjaran berlipat ganda dari sisi Allah Azza wa Jalla. Itu sebabnya Ustaz gembira sangat kalau ada jemaah yang memberi komen setelah Ustaz tahu. Ustaz kata, jazakallahu khairan. Semoga Allah beri ganjaran berlipat ganda untuk tuan atau puan di akhirat nanti. Lalu dijawab, kami juga ucap terima kasih Pak Ustaz karena beri kami peluang untuk infak di jalan Allah. Jadi pada mana-mana pihak yang ingin meminta sumbangan untuk surau ke masjid, ke rumah anak yatim, ke tahfiz ke, untuk Syria ke, untuk Palestin ke, jangan kita marah. Sebenarnya kita diberi peluang. Tentang berapa, itu berapa yang lebih, mereka pun tidak pernah menetapkan. Kalaupun ada yang menetapkan, ada yang menetapkan RM5, RM10, tak pernah sampai ratus-ratus ribu-ribu. Nah, baik, kita teruskan. Sekali lagi, yang dimaksud nafkah itu adalah nafkah sunat, bukan zakat. Sebab zakat hukumnya wajib. Lalu apa kata Allah? Menjelaskan sikap di atas. Kadzalika yubayyinullahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun fid dunya wal akhirah. Demikianlah Allah menerangkan ayat-ayatnya kepadamu supaya kamu berfikir tentang dunia dan akhirat. Jangan fikir dunia saja. Oh, enak minum arak. Oh, berjudi. Jadi kegemaran. Oh, nafkah sesuatu. Jangan fikir hanya dunia. Kesan daripada minum arak, kesan dari berjudi,
neraka menunggu di sana. Kesan dari nafkahkan sesuatu di jalan Allah, syurga menunggu di sana. Nikmat kubur nanti di alam barzakh. Yang minum arak berjudi di belasah nanti atau azab kubur. Jangan fikir dunia saja. Dunia dan akhirat. Begitulah cara Allah memberi petunjuk melalui ayat-ayatnya untuk kebahagiaan manusia. Itu yang Ustaz sebutkan semalam. Kita perlu mengetahui ada 3 jenis hukum. Al-ahkamul qadariyah, hukum takdir. Kita kena akur apa yang telah ditetapkan oleh Allah sejak azali, bahwa Allah Subhanahu wa taala telah suruh kalam tulis. Allah Subhanahu wa taala telah suruh kalam supaya menulis apa yang akan terjadi di atas muka bumi, apa yang akan terjadi pada masa hadapan seseorang. Dan tulisan itu, kata Nabi dalam hadis sahih, berlaku 50,000 tahun sebelum Allah mencipta langit dan bumi. Minta maaf ya, semalam Ustaz ada sedikit kekeliruan. Bukan 500 tahun, tapi 50 tahun. Itu yang betul. Ustaz tarik balik, bukan 500 tahun sebelum Allah cipta langit dan bumi. Penulisan tersebut tentang qada dan qadar setiap manusia 50,000 tahun sebelum Allah mencipta langit dan bumi. Itu namanya al-ahkamul qadariyah. Cuma kita tak tahu apa yang tertulis di dalam Lauh Mahfuz. Hukum yang kedua, al-ahkamus syar'iyyah. Ini dia. Sangat dianjurkan kita menafkahkan bila ada kelebihan. Diharamkan kita minum arak dan berjudi. Itu namanya hukum syarak. Nah, masing-masing hukum syarak itu kita layak mendapat balasan. Jika amal-amal itu amal-amal yang baik, syurga menunggu di sana. Nikmat kubur menunggu di alam barzakh. Tapi bila kita buat perkara-perkara tak senonoh yang dilarang oleh Allah dan enggan tobat segera sampai mati, besar kemungkinan kita akan diazab oleh Allah di akhirat nanti dalam neraka. Na'udzubillah min dzalik. Sebabnya Ustaz galakkan sangat mantapkan pemahaman terhadap 3 hukum tadi. Al-ahkamul qadariyah, al-ahkamul syar'iyyah, dan al-ahkamul jazaiyah. Nah, sekarang kita sampai ke bahagian yang terakhir, yaitu tentang anak yatim. Wa yas'alunaka 'anil yatama. Mereka bertanya tentang anak yatim. Qul islahul lahum khair. Katakan, hai Muhammad, mengurus urusan anak yatim secara patut adalah baik. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum. Jika kamu bergaul dengan mereka, mereka adalah saudara kamu. Timbulnya pertanyaan anak-anak yatim pada zaman Rasulullah daripada orang-orang yang selama ini hidup bersama-sama dengan anak yatim. Mereka anggap anak yatim macam anak mereka sendiri. Makan, minum, dan itu adalah baik bila perlakuannya baik terhadap anak yatim. Lalu mereka bertanya, bagaimana sikap kami terhadap anak yatim ya Rasulullah?
Maka turun ayat tadi. Berbuat baik terhadap anak yatim. Anggap anak yatim, walaupun itu anak orang lain, macam anak sendiri. Sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dengan mengisyaratkan begini, telunjuk dengan jari tengah. Nabi rapatkan. Aku wakafilul yatim, dan orang yang jaga dengan baik anak yatim, hakaza fil jannah. Kedudukannya begini antara aku dengan orang yang menjaga anak yatim, kedudukannya begini dalam syurga. Ulama hadis menguraikan antara jari telunjuk dengan jari tengah. Kalaupun jari tengah itu agak tinggi sedikit, sedikit saja tingginya Rasul berbanding orang yang menjaga anak yatim. Itu dari sudut ketinggian. Dari sudut rapatnya, memang rapat sangat. Tidak ada penghalang antara Nabi dengan orang yang menjaga anak yatim. Itu sebabnya dalam hadis lain disebut oleh Nabi, khairun nas, sebaik-baik manusia ialah manusia yang di dalamnya ada anak-anak yatim yang dia pelihara dengan baik. Sebaik-baik manusia, kata Nabi. Itu sebabnya andai kata kita tidak ada anak yatim yang kita pelihara, ini kurang dari 2 bulan akan ada bulan Ramadan. Apa salahnya sesekali kita ajak berbuka anak-anak yatim daripada rumah-rumah anak yatim, 10 orang ke 5 orang ke, supaya anak-anak kita dapat melihat nasib mereka dan nampak mereka bayangkan, Masya Allah, beruntungnya aku masih ada ibu bapa. Supaya ada perasaan macam itu. Walaupun kita tidak senantiasa memelihara anak yatim, sesekali, atau sumbang rumah anak-anak yatim. Sebab hadirin dan hadirat, bila berbuat zalim terhadap anak yatim, dosanya luar biasa. Coba dengar ayat ini. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Sesungguhnya orang-orang yang memakan harta anak yatim secara zalim, sebenarnya mereka itu menelan api sepenuh perutnya. Dan mereka akan masuk ke dalam api yang bernyala-nyala. Surat An-Nisa ayat 10. Barangkali setengah anak yatim yang kita pelihara, dia anak orang kaya, dia anak orang yang berada, sehingga dititipkan pada kita harta ibu bapaknya, karena kita melihara anak tersebut. Jangan kita salah gunakan harta anak yatim untuk keperluan kita. Harta anak yatim itu untuk anak yatim. Apalagi kita orang yang kurang berada. Setelah turun ayat ini, yaitu tentang hukuman orang yang menzalimi anak yatim, makan harta anak yatim. Oh, ada yang jawab, kami tak makan Ustaz. Cuma kami beli petrol. Cuma kami beli tayar kereta. Kan itu bukan makan. Hadirin dan hadirat, jangan buat hela. Apapun yang kita gunakan, harta anak yatim secara zalim, lain halnya kita beri makanan untuk mereka. Tapi kita manfaatkan harta anak yatim untuk kita punya belanja anak beranak.
kita beli ini dan itu. Penggunaan istilah dalam Al-Quran, makan, karena makanlah yang selalu, bukan hanya makan. Apa saja yang kita manfaatkan untuk kepentingan kita dari harta anak yatim, bukan hanya sekedar makan. Bila itu terjadi, seolah-olah kita telah menelan api sepenuh perut kita. Na'udzubillah min dzalik. Setelah turun ayat ini, maka mereka yang selama ini mengurus anak-anak yatim menjadi ragu-ragu. Kalau perbuatan mereka terhadap anak yatim selama ini termasuk zalim atau aniaya atau termasuk memakan harta anak yatim. Jadi ayat 220 ini menjelaskan. Mereka bertanya tentang anak yatim, maka berbuat baik terhadap yatim itu adalah suatu kebaikan. Ayat itu memberi makna, menjelaskan hal yang paling pokok dan prinsip dalam hal ini ialah pemeliharaannya yang baik terhadap anak-anak yatim. Dan jangan sampai hidup mereka disia-siakan. Itu maksudnya. Malahan semua jenis pemeliharaan dan penjagaan anak-anak yatim adalah kebaikan belaka. Sampai Nabi kata, aku dan orang yang menjaga anak yatim begini nanti dalam syurga, sambil mengisyaratkan jari telunjuk dan jari tengah. Dan kalau mereka dibawa tinggal bersama, itu pun baik juga. Dan kalau mereka dibawa tinggal bersama, itu pun baik juga. Sebab dengan membawa mereka tinggal bersama dalam satu rumah membuktikan bahwa kita telah memperlakukan mereka sebagaimana saudara kita sendiri. Ini belum lagi kalau itu anak saudara, anak adik ke anak abang yang meninggal dunia kita pelihara, lagilah. Jadi Islam membolehkan percampuran harta anak yatim dengan harta orang yang memelihara mereka, asalkan niat yang ikhlas. Bukan semata-mata ingin mengambil manfaat untuk keselamatan mereka dan tidak untuk merugikan anak yatim. Malahan niat yang tersimpul, niat yang tersimpan dalam hati, hanya Allah saja yang mengetahui. Allah tahu apa niat kita. Barangkali manusia boleh dibohongi, tapi Allah tak boleh dibohongi. Allah Subhanahu wa taala, malah kata ulama fiqh, andai kata yang memelihara beberapa orang anak yatim bukanlah orang yang senang, dia sendiri punya anak, income-nya sangat terbatas. Dalam ilmu fiqh disebut, penjaga anak yatim tersebut layak mendapat gaji. Layak mendapat gaji bulanan. Andai kata harta milik anak yatim itu banyak, dia layak mendapat upah untuk membolehkannya menjaga anak yatim tersebut dengan baik. Dia punya 5 orang anak, income 1,000, 1,200. Anak sekolah, anak perlu makan, rumah masih disewa. Anak yatim pula 3 orang. Anak sendiri pun makan, kadang-kadang makan, kadang-kadang tidak. Nah, anak yatim ni bapaknya orang kaya dulu. Dia ada duit. Cuma milik anak yatim. Yang menjaga ini ada hak untuk mendapat imbuhan dari duit anak yatim itu. Lihat keadaan. Hidup di kota ke atau hidup di kampung ke, sekitar beberapa ratus ringgit dibolehkan yang menjaga itu mengambilnya. Sebagai balasan jerih payah dia
menjaga anak yatim. Ini pembahasan ilmu fiqh. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala mengetahui siapa yang baik dan siapa yang jahat. Itulah sebabnya pada penghujung ayat Allah berfirman. Ini firman Allah pada penghujung ayat 20 atau 220. Wallahu ya'lamul mufsida minal muslih walau sya'allahu la'anatakum innallaha azizun hakim. Dan Allah mengetahui siapa yang membuat kerosakan dari yang mengadakan kebaikan. Allah tahu mana mufsid, mana muslih. Mana penjaga yang baik, mana penjaga yang tidak baik. Dan jikalau Allah menghendaki, niscaya Dia dapat mendatangkan kesulitan kepadamu. Sesungguhnya Allah Maha Perkasa, lagi Maha Bijaksana. Ringkasnya, tahulah kita di celah-celah dua ayat tadi, 219 dan 220, 4 hukum hakam. Pengharaman arak, pengharaman judi, galakan memberi nafkah apa yang rasa lebih dari keperluan, dan yang keempat tentang selok-belok menjaga anak yatim. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Segala ilmu yang datang dari Quran pasti benar. Mudah-mudahan kita diberi oleh Allah taufik, restu dan kekuatan untuk senantiasa selagi hayat di kandung badan terikat dengan al-ahkamus syar'iyyah, hukum syarak, supaya kita layak mendapat ganjaran di akhirat nanti. Terhadap suruhan-suruhan Allah laksanakan, terhadap larangan-larangan Allah jauhi, sehingga kita layak mendapat redha Allah. Okey, sebelum kita akhiri dengan doa, Ustaz tak jawab dulu pertanyaan. Masya Allah, pertanyaan sangat banyak. Ustaz akan jawab dengan ringkas. Sebab 2 hari yang lalu tertangguh-tangguh karena tak cukup masa. Pak Ustaz, apa hukum khatam Al-Quran? Apakah ia pernah dilakukan oleh Nabi dan para sahabat? Jawaban ringkasnya, setahu Ustaz, Nabi tidak pernah buat acara tertentu untuk khatam Al-Quran. Hanya Nabi SAW menggalakkan agar kita banyak membaca Quran sampai khatam. Cara membaca Quran yang paling baik adalah berurutan dari awal. Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa, terus sampai An-Nas. Sama ada selama 1 tahun baru khatam, atau 6 bulan, atau 3 bulan. Malah ada yang khatam 1 bulan khatam. Sangat bagus. Cuma Nabi pernah melarang, jangan khatam kurang dari 3 hari. Sebab bimbang, makhrajnya tak betul. Adapun upacara sebagai tanda syukur, kita buat khatam, kita makan-makan bersama, tanda gembira, doa. Para ulama membolehkan. Membolehkan. Ingat ya, itu bukan suatu kemestian. Membolehkan sebagai tanda syukur. Wallahu a'lam. Itu yang Ustaz dapat jawab. Yang kedua, Pak Ustaz, apakah hukum nazar? Betulkah ia dilarang atau harus? Memang ada ulama yang berpendapat ia dilarang. Sebab mereka hubung kaitkan, kita barulah berbuat
baik bila apa yang kita hajatkan itu terkabul. Bila anak saya yang koma selama sebulan ini sembuh, saya akan berpuasa selama 7 hari. Bila anak tersebut ternyata sembuh dengan izin Allah, baru kita berpuasa. Sebab nazar definisinya sesuatu amalan yang asalnya tidak wajib, apabila dinazarkan dan tertunai hajatnya, maka dia wajib hukumnya melaksanakan apa yang dia nazar. Ulama yang mengatakan makruh karena orang tersebut beramal setelah hajatnya terpenuh. Tapi ingat ya, pandangan itu tidak kuat. Sebab sungguh banyak riwayat-riwayat yang lain yang Nabi SAW berhadapan dengan orang yang bernazar. Nah, Nabi tidak larang. Seorang sahabat bertanya pada Nabi, "Ya Rasulullah, saya ada hajat yang apabila terkabul hajat saya itu, saya akan sembelih binatang di suatu kawasan di selatan Madinah, di selatan Makkah." Lalu Nabi tanya, "Di kawasan itu ada kuburan tak yang selalu orang ziarah? Di kawasan itu ada tak anggapan orang ramai sebagai tempat yang sakti?" Sahabat jawab, "Tidak ada ya Rasul. Kuburan tidak ada, anggapan orang ramai tempat itu istimewa juga tak ada." Lalu apa kata Nabi? "Aufi nazrak." Tunaikanlah nazar. Kalau nazar itu tak boleh, awal-awal lagi Nabi kata, nazar itu tak boleh. Seorang anak gadis bertanya kepada Rasul, "Ya Rasulullah, mak saya ketika menyeberang lautan dilanda oleh ombak besar. Lalu mak saya bernazar, ya Allah, andai kata selamat sampai ke pelabuhan, selamat sampai ke tempat yang dituju, destinasi, saya akan bernazar selama 2 bulan. Puasa selama 2 bulan. Ya Rasulullah, mak saya belum lagi laksanakan nazarnya. Beliau meninggal dunia. Apakah saya sebagai anaknya perlu laksanakan nazar ibu yang belum terlaksana?" Nabi tanya, "Bagaimana pendapatmu jika ibumu ada utang dengan sesama manusia? Apakah kamu merasa perlu untuk kamu lunasi, bayar?" Sudah tentu ya Rasulullah. Apa kata Nabi? "Hutang ibumu kepada Allah lebih utama untuk kamu tunaikan, kamu bayar." Nabi tak larang pun. Ringkasnya, hukum nazar adalah sunat. Paling kurang boleh. Asalkan bukan nazar yang maksiat. Itu ada pembahasan tersendiri. Soalan yang ketiga. Pak Ustaz, jika kita ada dosa hati kepada seseorang, bukan dosa ambil harta orang lain. Semalam kita ada sebut, atau beberapa hari yang lalu kita ada sebut, bila dosa kita kepada orang lain, umpamanya kita curi duitnya, tidak cukup dengan 3 syarat.
tidak mencuri lagi, menyesal, azam tidak akan ulang lagi. Dia ada satu lagi, iaitu awak mesti kembalikan harta yang awak curi itu kepada pemiliknya, sebab awak telah ambil tanpa izin. Tapi ini Ustaz, bukan harta, tapi hati. Dia tidak sebut. Yang bertanya ini barangkali hasad, dengki, dan lain-lain. Jika kita ada dosa hati kepada seseorang, lalu orang tersebut meninggal dunia, macam mana kita hendak menebus dosa tersebut, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, bagi pandangan Ustaz, orang yang kita dengki itu dah meninggal dunia. Kita banyak-banyakkan doa kepada Allah, supaya Allah Subhanahu wa Ta'ala terima amal salehnya, ampunkan dosa-dosanya, dan doa kita ini insya-Allah berfaedah. Dalam agama, doa terhadap orang yang telah meninggal dunia, doa untuk kebahagiaan orang yang telah meninggal dunia. Ya Allah, ampunkanlah dosanya, ya Allah terimalah amal salehnya, ya Allah jadikanlah kuburannya bagaikan taman-taman syurga, jangan jadikan kuburannya bagaikan kawah-kawah neraka. Berfaedah untuk orang yang sudah meninggal dunia, berdasarkan ayat yang kita baca semalam tentang amalan Muhajirin dan Ansar yang berdoa. Ini ayatnya yang selalu dijadikan dalil oleh para ulama bahwa berdoa, yes, dibolehkan. Rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka raufur rahim. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan ampunlah dosa orang-orang yang beriman sebelum kami. Dan janganlah engkau masukkan rasa dengki, hasad kami terhadap orang-orang beriman lainnya. Doa ini sangat bagus. Kita sudah belajar sehari dua yang lalu. Itu caranya. Kita doa untuknya. Yang keempat, bagaimana hukum amalkan zikir-zikir tertentu di dalam bulan Rajab. Ustaz dah sebut tadi. Tidak ada hadis sahih yang menyebut tentang amal-amal tertentu dalam bulan Rajab. Ada salatlah sampai 100 rakaat, adalah ini dan ini, tak ada. Hatta doa. Memang datang dari Nabi tapi derajatnya dhaif. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Doa itu bagus. Ya Allah, berkatilah hidup kami dalam bulan Rajab dan Sya'ban, dan panjangkanlah usia kami supaya menemui bulan Ramadan. Berdoa boleh, tapi menamakan ia sahih dari Nabi, no. Sebab derajatnya dhaifun jiddan. Sangat-sangat dhaif, kata ulama hadis. Kelebihan Rajab, bahwa Rajab salah satu dari 4 bulan yang dilarang berperang. Itu saja. Memperbanyak amal ibadat siang malam dalam bulan Rajab bagus. Ustaz tak kata tak bagus. Tapi amal-amal tertentu dengan fadilat-fadilat tertentu tak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Buat bulan Rajab macam bulan-bulan yang lain. Kita tak pernah tinggal tahajud witir, buat dalam bulan Rajab. Kita tak pernah tinggal puasa Senin Kamis, buat dalam bulan Rajab. Kita selalu berzikir ini dan itu, teruskan. Tapi pastikan ya, zikir-zikir yang datangnya sahih dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada satu pertanyaan, apakah
rahasia di balik telinga berdesing, Pak Ustaz? Perlukah kita bersalawat? Dan mengapa? Ustaz sudah coba cari, tapi Ustaz belum dapat mengetahui sampai mana kesahihannya. Yang ini Ustaz ingin tangguhkan dulu, sampai nanti Ustaz dapat jawabannya, Ustaz akan beritahu insya-Allah. Dan terakhir, Pak Ustaz, betulkah ada zikir yang pahalanya sebanyak 2 juta? 2 juta pahala. Yaitu La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ahadan samadan. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Siapa yang membaca zikir ini, 2 zikir ini, pertama la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, itu 1. Disambung ahadan samadan lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Niscaya dia akan mendapat ganjaran pahala 2 juta pahala. Yang ini Ustaz dapat lebih kurang setengah jam sebelum kita mula kuliah tadi. Coba dengar komen pakar-pakar hadis. Imam Abu Hurairah mengatakan hadis itu adalah mungkar. Kata Imam Abu Hurairah, hadis itu adalah mungkar al-hadis. Hadis yang mungkar, yang perlu dijauhi. Ulama hadis lagi, Imam Ahmad Ibnu Hanbal, komen terhadap hadis itu. Hadis matruk, hadis yang perlu ditinggalkan. Matruk maknanya ditinggalkan. Jadi tidak sahih itu datang dari Nabi. Bila baca zikir tersebut, dapat pahala sampai 2 juta. Nak membacanya, bacalah. Siapa kata la ilaha illallah wahdahu la syarikalah tidak baik? Ada hadis-hadis yang sahih. Bila dibaca 100 kali dalam sehari, kita akan terhindar dari gangguan syaitan. Yes, itu hadis sahih. Tapi mendakwa bacaan tersebut mendapat pahala 2 juta, oh, itu seronoknya. Padahal itu bukan dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan bila kita war-warkan dengan sengaja, kita bimbang. Kita termasuk ke dalam golong orang-orang yang mendustakan hadis Nabi. Nabi tak cakap begitu, lalu kita cakap. Apa kata Nabi? Memberi amaran dalam hadis sahih, mutawatir lagi. Man kazzaba alayya muta'ammidan falitabawwa maq'adahu minan nar. Siapa yang dengan sengaja mendustakan hadis-hadisku, aku tak cakap, dia cakap daripada aku, suruh dia siap-siap untuk masuk neraka. Na'udzubillah min dzalik. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, belajar agama ini atau menyampaikan ajaran agama tak boleh asal sampaikan saja. Islam adalah agama dalil, bukan agama nenek moyang, bukan agama tradisi, bukan agama macam penjual obat. Enggak. Dia mesti ada referensi. Kalau Quran itu surah berapa, ayat berapa, kalau itu hadis Nabi, siapa yang meriwayatkannya dan apa derajatnya perlu disampaikan supaya audiens boleh yakin. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin.
wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat-Mu ya Allah sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ya Allah, perlihatkanlah kepada kami kebenaran akan kebenarannya dan beri kami kekuatan untuk melaksanakan kebenaran itu dalam kehidupan kami sehari-hari. Dan perlihatkan juga kepada kami kebatilan atau kesesatan akan kesesatannya, dan berilah kami kekuatan untuk menjauhkan kesesatan itu dengan sejauh-jauhnya. Atas dasar itu, ya Allah, berilah kami taufik untuk menekuni ilmu-ilmu agama dari orang-orang yang membawa setiap ucapannya rujukan dari Quran atau sunnah Nabi. Hindarkan kami, ya Allah, daripada berguru kepada guru-guru yang tidak membawa dalil, yang besar kemungkinan boleh membawa penyimpangan daripada kebenaran yang Engkau telah turunkan kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah, Rasul-Mu ya Allah, pernah bersabda, akhwafu ma akhafu 'alal a'immatil mudhillin. Aku yang aku paling takut, kata Nabi, adalah munculnya imam-imam yang menyesatkan. Rupanya ada juga imam-imam yang menyesatkan. Dan kesesatan itu sudah tentu apabila mereka ingin mengajak kami kepada Islam tapi tidak berpaksi kepada dalil Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma khtim lana bihasnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dalam keadaan iman dan amal saleh. Dan tolong ya Allah, hindarkan kami daripada su'ul khatimah. Akhir dalam syirik, khurafat, bid'ah, maksiat, bergelumang dosa. Na'udzubillahi min dzalik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.